Bonswar, bonswar tou bann fans Lotover. Zordi se dernie tiraz Lotover pou mwa mars. Avek, tann bien, Big Win 2 milion roupi minimum garanti peye. Eski Lotover, so set nimero, kapav fer zot vinn milioner ou miltimilioner? Bon, bann ofisie GRA, polis de zwe ek bann ofisiel Lototek finn pare, top depar, ala nou ale. Zordi, lekip Lototek ti a Intermart Ebene. E se avek enn imans plezir ki nou retrouv nou bann piblik. Mo dir zot tou mersi, mersi pou zot partisipasion, mersi zot aksepte nou laba, mersi pou zot sourir. Premie boul tiraz pou zordi, vandredi 28 mars, fer so aparision e nou dekouver li ansam. Ala li vini, donn li so letan tourne, masinn la pe tourne, boul pe melanze, li monte, nou dekouver nimero la ansam, se nimero 23. Pa bliye, Lotover se enn zwe fasil pou zwe e sirtou fasil pou gagne. Deziem nimero monte, li aterir nimero 18. Zot ena pou swazir set nimero de 1 a 28 oubien quick pick direkteman. Trwaziem boul deor, li vini nimero 15. Bon, enn ti konsey pou pa rat okenn tiraz, fini zwe opsion tiraz miltip. Si pa kone, demann detayan trankil. Katriem boul, tansion! Nimero 27. Ekoute, Lotover se enn zwe de lasans e ninport kan lasans kapav vinn pou ou. Sinkiem boul, li monte, li roule, nimero 3. Tiraz de fwa par semenn, sak mardi, sak vandredi, de sans pou refer oubien re-refer. Siziem boul, nou dekouver li ansam, nimero 12. An mwayenn, Lotover pey plis ki 4 milion roupi sak semenn a so bann zwer. Nou atann setiem boul monte, get bien, se nimero 14. Ou ena set bon nimero tiraz devan ou, lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 28 mars an ord asandan: nimero 3, nimero 12, nimero 14, nimero 15, nimero 18, nimero 23 e nimero 27. Lotover so Big Win peye bankesek fer ankor 16 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 125 000 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou mardi 1 avril. Mem si sa zour la se pwason davril, Lotover li donn ou garanti ki Big Win pou peye. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.